11:07 n ddqayeq di rradyu n Tizi Uzzu, tadwilt akken i tuɣem tanumi yal lǧemɛa, akka tadwilt tacerɛit, ma tewweḍ ssaɛet d 12 dima, Ccix Burbiya, umani, ɛeslama-inek, xir, azul, Ccix Burbiya. Axir fell-ak a Sliman, azul ɣef widak i ɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧemɛa. Voilà, tacerɛit akka i d-nniɣ arma d tewweḍ ssaɛet d 12, dima yessawlen imsefliden n rradyu n Tizi Uzzu, widak i yebɣan ad d-seqsin Ccix, yid-neɣ dagi srid ɣef lmujin n rradyu n Tizi Uzzu, ɣer sin wuṭṭunen n tilifun, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Asiwel amezwaru i ṣṣbeḥit n wass-agi, Ɛelǧiya, azul, ɛeslama-inem. Allo. Allo, ɛeslama Ɛelǧiya, azul. Lxir fell-awen. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nekkini lliɣ ttuẓumeɣ ṣṣabrin, aseggas-agi ur zmireɣ ara ad ten-uẓameɣ, ma yella zemreɣ ad ṣedqeɣ fell-asen, xaṭer ṭṭfeɣ ddwa ṣṣbeḥ, ṭṭfeɣ ɣef 12, ṭṭfeɣ tameddit. Voilà. Ma steqsi wis sin, taẓallit, sɛiɣ l'arthrose, yettqerriḥ ufus-iw, ur zmireɣ ara ad ṭṭenzeɣ akkagi, ad serseɣ afus-iw. Ma ṭṭanzeɣ iẓuran-agi akk ṭṭenzeɣ, ttqerriḥen-iyi, ttẓallaɣ mi ssardeɣ, qqumeɣ taẓallit, ttẓallaɣ ɣef umeṭreḥ. Mi yeǧǧa akkenni neɣ ixaṭer-iyi ad d-yini ccix ma yeǧǧa taẓallit-agi ttẓallaɣ neɣ ala. Tanemmirt a Ɛelǧiya. Akka ad neṭṭef kra iseqsiyen nniḍen akk-li, u sin ad d-nerr ɣef tririt, s neslem ɣef lmujin n rradyu n Tizi Uzzu. Malika, azul, ɛeslama-inem. Allo, axir a Sliman, axir fell-awen akk, ṣaḥa lɛid-nwen, axir imḍara, kan txedmem rradyu Tizi Uzzu. Ɛeslama-inem a Malika. Aseqsi-inem? Aseqsi ccix. Anɛam. Anɛam, axir fell-am. Anɛam a Malika. Aseqsi. Nniɣ-ak a ccix, ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Kid ṛṛay-ik ur ẓriɣ, nekki tennaɣ yiwen. Tennaɣ yiwen. Umbeɛd, ccɣel lemɛahad, ccɣel tin ay d-ur ttaǧǧa ara. Ad kem-awiɣ, nekk nniɣ-as ur k-ttaǧǧaɣ ara, ma teǧǧiḍ-iyi keččini. Umbeɛd tura, igumma ad yavansi. Umbeɛd tura ur ẓriɣ ara, azekka teǧǧa. Nniɣ ad qqimeɣ akka yid-s, anda ẓriɣ akkin. Netta yugi, ccɣel, managi ssawḍeɣ-as ṣṣeḥ. Nniɣ-as nekkini fiɣ ara fell-i akkagi. Safi nekkini, safi netta ccɣel dagi, iɛawed-iyi-d s Ṛebbi, ur yi-ttaǧǧa ara, nekkini iɛawed-as s Ṛebbi, ur t-ttaǧǧaɣ ara. Umbeɛd tura ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ. Nefhem aseqsi. Tanemmirt, Malika, kan ticki ad tesleḍ i tririt, asiwel nniḍen, Sliman. Malika nniḍen, ɛeslama Malika, azul, ɛeslama-inem. Axir fell-awen. Axir, ɛeslama. Axir, lɛafiya, axir. Nekkini sɛiɣ yiwen useqsi ɣef Remḍan. Anɛam. A ccix, nekkini diabétique, ttesseɣ. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ar useggas-agi-nni, mois d'août-agi-nni, aseggas-agi yekcem. Après Remḍan-agi iɛeddan, uẓameɣ-t. La première semaine iwet-iyi ubeḥri grave. Mi uẓameɣ baqi. Acu, mi ruḥeɣ akken ɣer ṭṭbib yiwwas, rran-iyi-d le sérum. Rran-iyi-d le sérum, ḥusseɣ iman-iw bien, uɣaleɣ-d s axxam. Nnan-iyi-d ṭṭebba zeɛma ma tḥul ečč-it. Nekk uɣaleɣ-d s axxam, ccɣel akken gummaɣ ad t-ččeɣ. Almi d-wwiɣ lmeɣreb, uẓameɣ-t. Après tura ur ẓriɣ ara, est-ce que tura mi ara nekk le sérum yexṣer ad t-ɛiwdeɣ, neɣ, iban useqsi. Ur ẓriɣ ara. Xlaṣ, aseqsi iban. Voilà. Nɛam? Iban useqsi-inem. D aya, d aya useqsi-inu. Ṣaḥit, Malika. Fatiḥa, ɛeslama-inem, azul. Fatiḥa. Allo, axir fell-awen. Axir, ɛeslama-inem, atan ccix zdat-m akkagi ɣef lmujin n rradyu n Tizi Uzzu. Axir lɛafiya. Axir. Lǧameɛ mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah, ajmaɛin. A ccix, sɛiɣ asteqsi, ssmana tamezwarut n Remḍan, j'étais invitée à Alger, sɛeddaɣ 4 jours dinna. Comme la famille-nni, la famille n urgaz-iw, ur ttẓuẓumen ara, ur ttẓallan ara. Ur ttṣumeɣ akken i gar-asen, est-ce que ḥlal iɛeddan neɣ ad ten-ɣermeɣ, ur ẓriɣ ara, qqimen-iyi d ccek. Aseqsi nniḍen? D aya. Aseqsi nniḍen, d aya kan a ccix, ad iɛin Rebbi. Amin. Tanemmirt, Meryem, azul. Allo, axir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, axir. Lǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. A ccix, ad k-id-steqsiɣ kra n yisteqsiyen. Amezwaru. Nesɛa ttabaɛ, bɣiɣ ad ẓreɣ seg wacu i d-tettek. D acu ddwa-is? D acu txeddem ɣef lɛebd, les effets-ines? Après, sɛiɣ tayeḍ la question, la deuxième question. Est-ce que zemreɣ ad ɣreɣ surat Lmulk ɣef yemma akked baba? Sunna ad ɣreɣ. Ah, d'accord. Sɛiɣ daɣen weltma txeddem lǧilbab. Après, avant, déjà, tella txeddem lḥiǧab, elle était bien, kulli, tara kulli. Après, tella txeddem lǧilbab, ccɣel ur yi-d-yeɛǧib lḥal, heddreɣ-as, qqareɣ-as, aṭas n lɣaci i ixeddmen lǧilbab, cwiya kan kulli. Après, tura ttlummuɣ iman-iw, ẓriɣ est-ce que ḍelmeɣ-tt neɣ acu. Ah, sɛiɣ la question tayeḍnin f talaɣt. Qqaren-d belli que Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli que mekruha. Talaɣt? Akken-nni mekruh. Ccɣel ur yaqat-it yiwen. Acu-tt? Axaṭer ẓer belli les femmes enceintes plusieurs fois tettent-tt. Talaɣt, Meryem, talaɣt. Da. La, da yekka ccix. Ah, ṣaḥit. Voilà. Ṣaḥa, dayma Rebbi. Ruḥ di laman. Ad d-nernu ma wayek yiwen usteqsi kan, a ccix. Sin ad nuɣal, anwa nniḍen, Sliman? Anǧiya. Anǧiya, axir, ɛeslama-inem. Allô, axir ɛlikum. Axir, axir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, sɛiɣ yiwen usteqsi, ma d-yaɣ yiwen lḥaǧa, ad yaɣ ṭumubil, lḥaǧa, qqaren-as ddukkli lɣaci ilaq ad s-txedmeḍ lfal, ad teẓreḍ ayaziḍ neɣ d acu, d acu lḥukm ccarɛi deg wannect-agi? D acu i ilaqen ad t-ixdem pour éviter aṭas n lecɣal, lɛin cirira, irkelli. Hada, wagi d asteqsi-iw. Tanemmirt a Ɛelǧiya. Voilà. Voilà, d isteqsiyen akk s umata sɣur imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Asteqsi waqila amezwaru n Ɛelǧiya, ccix, ɣef Ṣabrin, ha? Ɣef Ṣabrin. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة المباركة ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna, ad d-yawin ccfa lɛejlan i yimuḍan. إن شاء الله lǧumuɛa ad d-yawin lbaraka i tmurt-nneɣ, i temnaḍt n Leqbayel, Lezzayer, anda ma tella. Asteqsi amezwaru icudd ar ussan-agi n Cewwal, umi neqqar Ṣabrin. Ṣabrin, yeɛni setta wussan, ilha ad n-yuẓam yiwen, mačči d lwaǧeb, mačči d lferḍ, d ssunna. La yettuẓam-iten Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sett yyam. Yettdawam fell-asen. Ma yezmer amdan ad ten-yuẓam, yelha ad ten-yuẓam, u ad iddawem, yeɛni yal aseggas ad ten-yuẓam. Ṣabrin-agi tenna-d, hal yaǧuz yiwen ad iṣeddeq deg umkan-nsen? Ala, xaṭer d ssunna, mačči, c'est pas une obligation, bac kan yiwen ad iɣrem, yeɛni, Cewwal-agi, madam yuhlek neɣ ur yezmir ara. Abadan, abadan, ṣṣadaqa tella d lwaǧeb. Mu neqqar lfidya, ma yili ur yezmir ara ad yuẓam, dinna Rebbi yenna-d: "ففدية طعام مساكين." Dinna ad ifdu win ur yezmiren ara ad yuẓam lferḍ, lwaǧeb. Ma yella d ssunna, ala, ulac acu tesɛa, axaṭer ulac acu s-yettalas Rebbi sebḥanu i umdan. Ma yuẓam yelha, ma ur yuẓam ara, ur t-iseqsay ara fell-asen. Iseqsi Rebbi sebḥanu ala aggur n Remḍan, d aya. Wagi aseqsi amezwaru. Terna-yi-d waqila aseqsi wis sin, ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit, tenna-d teqraḥ-itt ufus-is. Tura, nekni, tagi d tamsalt ilaq yiwen ad s-iftu d tama-s. Ɣef ayɣer? Axaṭer ad k-iqraḥ ufus-ik, tzemreḍ ad teqqimeḍ ɣef ukursi, tzemreḍ ad teqqimeḍ ɣef lqaɛa, tzemreḍ ad trekɛeḍ, ur tezmireḍ ad tseǧdeḍ. Tzemreḍ ad tseǧdeḍ, ur tezmireḍ ad trekɛeḍ. Ur nezmir ara syagi, seg umaṭṭaf-agi, Radio Tizi Uzzu, ad s-nini amek ad tẓall. Neẓra kan amdan, yeɛni ihelken, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣef tẓallit, yenna-d: "Win ur yezmiren ara ad iẓall s ibeddi, ad iqqim. Win ur yezmiren ara ad iqqim, ad yeṭṭes ɣef yidis-is, yiwen uberdi, ad iqqim, ad ibuji ayen i yezmer. Win yezmiren ara ad yaweḍ ar ssuǧud aqerruy-is, ad t-issawaḍ ara. Win rrukuɛ yezmer ad irkeɛ kan cwiya, akka i teqraḥ-it uɛrur-is, ad irkeɛ ayen yezmer." Lameɛna, ur nezmir ara akka kan ad s-nini ruḥ ad tẓalleḍ sufella umeṭreḥ. La, mačči akka. Xaṭer ɛla ḥsab lḥala-ines. Yal amuḍin ɛla ḥsab lḥala-ines. Ma yella ayen i yezmer. Nekni, lmuhim, ur ilaq ara ad ternu i waṭṭan-ines. Abadan, ur ilaq ara, فالحرج مرفوع، والدين يسر، والدين، amek i d-yenna Rebbi: "ما جعل عليكم في الدين من حرج." يسروا ولا تعسروا, yeɛni, d ayen ibanen, ad twali limam i yellan dinna, neɣ win yettẓallan, ad s-yini exact amek ilaq ad tẓall. Hada ma kan. Voilà. Wagi d iseqsiyen akk n Ɛelǧiya, mi la Malika testeqsa-k-id ɣef ɣef lmeɛhed, akka, ɣef lmeɛhed, gar-as akked umdan, anda balak iba, yenwa i leḥlal, i wakken ad d-yas, yeɛni, ad d-itqeddem. Lameɛna lɛahda-agi, lemɛahda-agi, amek i qqaren akka tura, tesɛa tilisa. Axaṭer tzemreḍ ad tḍurreḍ iman-ik, ad tḍurreḍ wayeḍ. Lemɛahda deg ccɣel-agi, yeɛni, mekruha, ur d-yusi ara ddin ad nemɛahad deg ccɣel-agi. F ayɣer? Xaṭer d tamsalt tezmer sagi ad d-iban ṛṛay, azekka ad d-iban ṛṛay nniḍen. D kan lɛuhud di lecɣal-agi. Tɛahdeḍ yiwen, yezmer ad yuɣal ar deffir, amek winna tani amezwaru-nni yezmer ad yuɣal ar deffir, ma d argaz, ama d tameṭṭut. Yeɛni, lafḍel yiwen ad s-yini, ncallah, ad neqqim akka, ad d-nawi nniya. Wagi, c'est une question de principe. D win yesɛan, yeɛni, amek i qqaren, laxlaq u ladab, yebna akken, yetturebba akken, di tfamilt akken, yettaṭṭaf deg wawal-is, kada, tigad d lmabadi, d lsas, d tili, d tigejda i yellan zik deg yemɣaren, ma k-yini awal ur yettwali ar deffir, tameṭṭut kif kif, argaz qqaren-ak ttwaṭṭaf s yiles, d ayen yellan zik. Alors, rnun-d lɛahd. Mi temsalt n zzwaǧ, zzwaǧ, yellan kra, as-d-iban ugur, ur yezmir ad ikemmel. Ur tezmireḍ ara ad teṭṭafareḍ. Ur tezmireḍ ara, ad d-iban ugur. Yezmer ad d-iban ṛṛay nniḍen. Sagi acu ad d-nini nekkni? Ad nwali ilaq ad tḍur iman-is. Yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "La ḍarar wa la ḍirar." Ur ttḍurruḍ, c'est-à-dire iman-ik, ur ttḍurru wiyaḍ. Wagi d lḥadit. Ur ttḍurru wiyaḍ, ur ttḍurru iman-ik. Ilaq amdan ad yeqbel ad iḍur iman-is. Layat aṭas i d-iqqaren: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Yeɛni, daymen ilaq ad iwali iman-is. F ayɣer? Xaṭer tudert-agi yefka-tt-id Rebbi i yimdanen merra. Ur d-yefka ara nekkini ad ɛiceɣ s tudert n wayeḍ. Abadan. Netta yesɛa tudert-is, tagi i ɣ-d-iseqsan tesɛa tudert-is. Ad twali ayen yeffɣen fell-as. Bac ad s-nini nekkni tura kemmel, neɣ ur ttkemmil ara. Ala, ad tehder yid-s awal, ad tegzem di ṛṛay, ma yella d yiwen ad d-yaẓen, ad d-ikemmel, merḥba s yes, tawwurt tban. Ma twala belli d win akka ad d-yettawin lweqt, ad terr takuti. Mbeɛd azekka yusa-d, ma ur d-yusi ara, d Rebbi ad d-yettaken lmektub-ines. Voilà, d ayen akk i nessaram. Ncallah. Voilà. Malika daɣen tis snat i d-iseqsan ɣef imital-ik waqil diabétique, tenna-k ruḥ ar ṭṭbib xedmen-iyi-d sérum, u tkemmel s uẓam di Remḍan-nni, ass-nni teqqar ma yella yeǧǧuz, yeǧǧuz ara, ma yella. Naɛam, wagi yelha ad iẓer yiwen, aseqsi wagi ǧawben fell-as imusnawen irkel, le sérum d lmakla i yettremplasin, yeɛni učči. Ɣef annect-agi ma yella yiwen rran-as ad iɛawed ass-nni. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, ur nettṭewwil akk fell-as, le sérum yessebṭal ass-nni, tkemmel-it, lḥaǧa yelhan, tesɛa lḥasana ɣef nniya-ines, lameɛna ṣṣeḥ, yeɛni, hal ṣaḥiḥ, ṣṣeḥḥa, ur iṣeḥḥa ara, ilaq ad tesɛawed ass-nni. Sérum yessexṣar Remḍan. Voilà. Fatiḥa daɣen temmeslay-d ɣef mi truḥ Lezzayer, yiwet n twacult akkenni, tenna-yak ččan Remḍan wigad, tenna-yak uẓameɣ yid-sen, uẓameɣ yid-sen, tenna-yak, voilà, c'est Tamsalt-agi ur tcudd ara imdanen nniḍen. Kul yiwen gar-as akked Rebbi sebḥanu. Akked nniya-ines. Nniya-ines, ččan ur ččan ara, nettat teqqim deg uxxam-is i ttilin, tẓur-d tawacult-is di Lezzayer, texdem lḥasana, tesɛa lḥasana, tuẓam, tesɛa lḥasana tameqqrant, meqbul, ncallah. Voilà, ncallah. U Meryem daɣen tefka-yi-d iseqsiyen a ccix, Meryem, tamezwarut tenna-d ttabaɛ-agi. Ttabaɛ-agi nekkni umi qqarent, yeɛni, tilawin-nneɣ ttabaɛ. Ttabaɛ, ma d-tiniḍ yiwen ad k-ittabaɛ, ad teqqimeḍ akken am ur tezweǧeḍ ara. Yeɛni, tfehmeḍ, tameṭṭut ad teqqim bla ma tezweǧ. Tezmer ad tessefhem yiwen d ssḥur, wayeḍ ad tessefhem d tiṭ, wayeḍ ad tessefhem d ayen i s-rran i tmeṭṭut, d ayen kada, wakken ad teqqim akken ur tezweǧ ara. Tura nekkni ur nkeččem ara aṭas, aṭas di temsal-agi, anda ala Rebbi sebḥanu i yeẓran tidet n lecɣal-agi. Nekkni ad d-nini yiwen ad iḥeṣṣen iman-is s wawal n Rebbi sebḥanu. Tenna-d s wacu d win nekkni i ɣ-yeɛnan. Tamsalt i ɣ-yeɛnan s wacu? Amdan ad iḥeṣṣen iman-is, ma yella lḥaǧa ad iruḥ, ma yella ayen i s-d-xedmen, ncallah, ad ifsi. Akka, donc, s wawal n Rebbi d tamezwarut, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "في بيت تقرأ فيه سورة البقرة", yenna-yak, deg uxxam anda yiwen ad iɣer tasuret n Lbaqara, tasuret-agi tameqqrant ukelli, i d-yusan mbeɛd tasuret n Lfatiḥa, i yesɛan azal n xemsa leḥzab, i yellan daxel-is aya ɛaḍima, meɛrufa, وهي آية الكرسي, i yellan aṭas n ṣṣifat n Rebbi, من أسمائه، اسمه الأعظم، الله لا إله إلا هو، إلى غير ذلك. Ismawen n Rebbi sebḥanu meqqranen, ad iqqar cwiya Ayat Lkursi, wagi yettarra ama d tiṭ, ama d ttabaɛa, ama d ssḥur, ama d iḥeckulen, ama. Tasuret-agi d tamezwarut, yella kullec daxel-is. Ihḍer-d Rebbi ɣef ssḥur, ihḍer-d daxel-is ɣef Ɣef teqsiṭ n Sidna Musa ɛalayhi ssalam, akked, yeɛni, ssaḥara, ɣef Bani Isṛayil, ɣef ayen n dir ukelli, yenna-d amek ilaq, yeɛni, d taṣurt yelhan mliḥ, mliḥ, ad iqqar cwiya seg-s, ad iḥeṣṣen iman-is. Wagi, Lqur'an Lkarim. Ad idɛu Ṛebbi sebḥanu, axaṭer Ṛebbi sebḥanu, nekni numen belli ulac tamsalt, d Ṛebbi sebḥanu i tt-isselḥayen. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ṛebbi d-iqqar ulac lḥaǧa iḍerrun, ulac tabaɛ ur tezmir ad tḍur ma yella mačči d Ṛebbi sebḥanu i yeǧǧan lamer-nni. Nekni, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad yili yid-nneɣ, ad nedɛu daymen. Ilaq ad yedɛu daymen amdan. U Ṛebbi sebḥanu iqqar di surat Ali Ɛimran, iqqar-d هو قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ad d-iqqar d Ṛebbi sebḥanu i yellan, d netta i yettɛuzzun, d netta i yettdullun, d netta i yessalayen, d netta i yesrusun. Yiwen ilaq ad yesɛu cwiya n tawakkul ɣef Ṛebbi sebḥanu. Tawakkul wagi lmeɛna-ines, merra merra ad d-isel lɛebd ad iḍɛef, ad iḍɛef, ad yettwali amdan yezmer ad t-iḍur, yezmer, meɛna ilaq ad yernu ad iwali idis-nni nniḍen belli d Ṛebbi sebḥanu i yettḍurrun. D Ṛebbi i inefɛen, ad s-d-yuɣal cwiya liman-nni lqawi, liman-nni yeqwan, ad yettkel ɣef Ṛebbi, ad yedɛu Ṛebbi sebḥanu akken ad s-d-yas lmektub-ines. U steqsit ɣef surat Lmalik. Surat Lmulk, surat Lmulk-agi, surat Lmulk-agi, Sliman, d taṣurt, yeɛni, iweṣṣa-d fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tt-iqqar yiwen s lxuṣuṣ uqbel ad iṭṭes. Surat Lmulk, llan yennan d nnaǧiya, qqaren-as nnaǧiya, yeɛni d tin ay iselken amdan s leɛtab uẓekka, d taṣurt yelhan merra, u mačči aṭas deg-s, yiwet twerqet akked nneṣ i tesɛa. Ad tesseɣreḍ iman-ik, ad tesseɣreḍ i lwaldin-inek, ur yeɣran ara, d lḥaǧa yelhan merra. Tenna-d ur ɣran ara, ad sen-tesɣer, ad d-awin nniya i nutni, ad tesɣer tama-nsen, taṣurt n Lmulk telha mliḥ, ad texdem akka amek i tesɛa nniya. Voilà. Ayen yelhan u f ayen yeɛnan lḥijab daɣen, u asmi tuɣal ɣef weltma-s i d-tehder dayagi, u tenna-yas asmi tersa lǧilbab, tenna-yas amek akken yukli, ur ilaq ara, tuɣal tḥuss amzun am akken tewwi ddnub. Tura nekkni, daymen, tura s lxuṣuṣ ma yili yiwen d la famille-inek ula qara, yeɛni ad terẓeḍ lxaṭer-ines. Terẓeḍ nniya-ines. Terẓeḍ nniya-ines, yeɛni tezmer ad tili teɣleḍ deg wannect-agi. Nezmer ma ad nehḍer, ad nehḍer en général. Maɛlic, ad nehḍer en général, ad d-nini yiwen ssutra-agi, ilaq ad d-yefk udem yelhan, win iẓẓullen, ilaq ad d-yefk yiwen udem yelhan, win akka ma yella tehḍer dans un sujet en général. Bac ur tettḥussu ara iman-is d nettat, yeɛni, amek i qqaren, i teɛna temsalt. Ula qara akka, axaṭer nekkni, linsan yettḥussu, u lǧerḥ yeqqaz irennu, amdan ilaq ad yexdem, yeɛni, tilisa i wakken ur ilaq ad idipasi ayen ur ilaqen ara deg wawal-is, s lxuṣuṣ ma yella d gma-s neɣ d weltma-s. Donc ma yella tɣelḍeḍ, as-tini semmeḥ-iyi ma nniɣ-d ayen ur ilaqen ara, d weltma-s, après tout, tesɛa lḥasana fell-as. Wakken ad iruḥ, ma sxeṣreɣ, i wakken ḍḍamir-ines, la conscience-ines, ur tettlumu ara. Mumkin tili yal umagi ɣef iman-is, walakin mačči, yeɛni, d lḥaǧa, ur d-nenna ara ḥaǧa, yeɛni, fan vraiment, tenna-d lḥaǧa, yeɛni, rubbama ad iqerḥ yiwen amdan, ncallah mačči ḥaǧa. Tamsalt-agi daɣen n talaxt i d-tenna Meryem. Lak ma d leḥlal, lehna d leḥram. Sfehmen-aɣ-tt cwiya Sliman, balak llan kra ur fhimen ara acu d-teqsed, yeɛni, talaxt, a Sliman. Talaxt, l'argile-nni s wass akken i xeddmen zik, walakin acu teqsed s useqsi-agi? Talaxt atan iban. Walakin acu teqsed s-is? Nek, i lmakla, ma tella, ma ad teččeḍ, yeɛni, a Sliman? Ẓriɣ ala. Llant igan, axaṭer tesɛa yiwet, nesɛa timɣarin n zik-nni, d ṣṣeḥ. Ma ttruḥunt akka tikwal ad d-kksent talaxt n akal-nni, yella yiwen akken si talaxt ugrud-akken, ttɛaraḍent-tt, ttɛaraḍent-tt, ttwalint-tt, amek akken yukli, ẓriɣ ala. Mi wacu i xedmen akka, a Sliman? Wallah, ma ẓriɣ. Donc, aseqsi-agi ilaq ad d-iban mliḥ bac ad nǧaweb fell-as. Nekkni neẓra akal, akka. Akal, voilà, akal, yeɛni, ṭahir, min ḥayt, yeɛni, ccṛeɛ Ṛebbi sebḥanu, u linsan, lɛebd, ixleq-it-id Ṛebbi s wakal. Aṭas ur yettḍurru ara, yeɛni, ma la yedda akka d lḥaǧa, ulac, axaṭer ur yettḍurru ara. Ma les ingénieurs, akka d agronome, neɣ akka testeqsiḍ imusnawen, meqqar akka, ma yella yedda cwiya akka, ma deg waman, kada, acḥal yettḍurrun, yeɛni, aṣlan. Ama yiwen ad issekk, neɣ acu, yezmer ad t-iḍur. Neɣ ala, Slim? Ad t-iḍur, ṣṣeḥ. Ala, ci mecṭaḥ aṭas i yessnen zik-agi, ad yettaddam ad yečč akkagi, arma wwin-t ɣer l'hôpital. Igi ma bɣa d-yini ma yella d leḥram neɣ d lḥalal, Tura nekkni ilaq ad nẓer nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Nekni, asteqsi-agi ilaq ad t-id-ɛawed, ad t-id-tefhem mliḥ, acu nniya, ɣef ayɣer. Ɣef ayɣer, voilà. Ma yella d Ɛelǧiya, ɣef wayen yeɛnan lfal, yal yiwen ma ad d-yawi taɣawsa tajdidt neɣ lḥaǧa tamaynut, ɣef wayen yeɛnan akka ad t-id-yawi s axxam, llan wigad i s-ixeddmen akkagi d lfal, ad sen-izlu ayaziḍ, ad izlu, nek, voilà. Oui, yeǧǧuz ad txedmeḍ lweɛda i uxxam, i ṭunubil, i dderya yeǧǧuz, atan tsala lɛaqiqa, acu-tt lɛaqiqa d lweɛda. Voilà. Lɛaqiqa, nekni netqas kan s taɛrabt akka lɛaqiqa, nekni ad as-twiḍ acu d lweɛda, ad tezluḍ axerfi neɣ sin, ad tṣeddqeḍ, ad teččeḍ axxam, lǧiran, lweɛda, tferḥeḍ, yefka-ak-d Rebbi nniɛma. Win umi d-yefka Rebbi nniɛma, ad t-icekkeṛ. Amek ay icekkeṛ? S wawal, ad icekkeṛ s ṣṣadaqa, s lweɛda ay yexdem, et ainsi de suite. Donc, d lfal lɛali, nekni ad d-nini, mačči d ad nekkes akk tamsalt-nni n yidammen, akk, akka ad tt-neswa, ad tt-nerr akkinna, ad d-nini belli d lweɛda-nni i yelhan, d ayen ay yečča ameɣbun, lǧar, win i k-yettilin, d lweɛda. Lweɛda, i melmi tt-ixdem amdan, telha. Voilà. Tesɛa lmunasaba, ur tesɛi ara, lweɛda telha. Voilà. 11:28 dqayeq di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nettkemmil dima tacerɛit akka alamma d 12, iseqsiyen nniḍen, Ferruǧa. Naɛam. Naɛam, Ferruǧa, ɛeslama, xir fell-am, azul. Xir fell-awen. Xir, ɛeslama-inem, Ferruǧa. Ad steqsiɣ ccix. Ɣef tẓallit n lefjer, ma yili ur tukiḍ ara mi yudden, ma tettẓalliḍ ṣṣbeḥ. Ma tettẓalliḍ ṣṣbeḥ, tẓallit n lefjer. Yeɛni, ma ur tekkireḍ ara zik, ma ur tettselḥiqeḍ ara di lawan. Ma ur tesliḍ ara, ma ur tesliḍ ara lefjer. Ma ur tesliḍ ara. Ma taẓallit diɣen xeddmeɣ nnafiya, ma yili sdukkuyeɣ-tent, ma sellmeɣ gar-asent. Ma sellmeɣ gar-asent, ma tedduɣ taẓallit-iw rnuɣ nnafiya, ma ad ẓalleɣ tinna d-iḥeḍren ad rnuɣ nnafiya, ma sellmeɣ gar-asent. Da, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Malika. Naɛam a ccix. Ɛeslama-inem. Wala ad ɣur-k. Ay fkiɣ aseqsi nniḍen, parce que ttuɣ tinna ur t-id-nniɣ ara. Maɛlic. Ma tmuddeḍ lḥaǧa, par exemple, nekkini tura taxeggaṭ i ttxiḍiɣ. Umbeɛd, ṣafi, ttmudduɣ akkagini lḥaǧa, la robe, par exemple, taqendurt. Après, ccɣel mačči d nekk i tt-ittmudduyen, i win akken i umi ara tt-fkeɣ. Ṣafi, nekkini, yella win i yi-d-iqqaren, ma yella wabɛaḍ akkagini, yella yiwen d lmasakin, ixuṣ, yesɛi ara. Umbeɛd nekk ttmudduɣ-tt i win akken i yi-d-iqqaren, netta ad tt-imudd i win akken ur yesɛin ara, ur ẓriɣ ara, est-ce que yeǧǧuz wayagi, neɣ ilaq d nekk ad tt-imudden, ur ẓriɣ ara. Ccɣel nekk tɣaḍ-iyi, ma yi-d-yini yiwen ur yesɛi ara, yella yiwen ur yesɛi ara, umbeɛd nekk ad s-fkeɣ lḥaǧa, neɣ awsan ad s-fkeɣ i win i yi-d-yennan, win ad tt-imudd i wayeḍ nniḍen. Nefhem-ikem-id, nefhem-ikem-id, Malika. D'accord, a ccix, aya, barakallahu fik. Ad ken-iɛin Rebbi. Kem-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt. Ɛelǧiya. Allô, allô, ɛeslama, azul, Ɛelǧiya. Ccix Bourdia. Azul fell-am. Tagi, je veux rejoindre kan talaɣt-nni. Ma tili, sfehmeɣ i Ccix Bourdia, ma tili une femme enceinte. D'accord. Ma tella tilawin i yettcehwan lḥaǧa. Lmakla yettumi tilawin n zik, ttcehwant-d l'argile blanche akkenni. Ttcehwant-tt-id, tetteddi-d lha. Zik-nni tilawin quand elle est enceinte, tilawin, kini j'avais mes demi-sœurs, acḥal d iberdan i yi-tceggeɛ, ad s-tt-id-awiɣ, tinna l'argile akkenni blanche akkenni, tettett-itt, voilà, talaɣt tettett-itt kan parce que, puisqu'elle est enceinte, tcehwa-tt-id, c'est pour ça que je posais la question, est-ce que c'est halal ou pas ? Acu lfayda-ines, ma tečč, acu lfayda-ines, acu lfayda-ines? Lfayda-ines ma tečč. Ma tečč-itt, acu lfayda-ines? Ur fhimeɣ, tettett kan, tettett akkagi. Tura tilawin, ma yili enceinte, acḥal ccehwa, sɛunt-d ccehwa di lmakla, tafeḍ yiwet, tcehwa-d kan yiwet lmakla. L'argile-agi d tacebḥant, d tacebḥant. Puisqu'elle est enceinte, la, tella d tacebḥant, la. Donc, c'est une argile, l'argile blanche, l'argile tacebḥant, parce qu'il y a toutes sortes d'argile. Ttawint-id akken am uẓru, txeddment-tt akka, tessusent, tettent-tt, parce que bɣant, puisqu'elles sont enceintes, tout simplement. D'accord. Mais lḥaǧa qui est reliée à la terre, à l'argile, tout simplement. D'accord, d'accord. Voilà, donc, ad d-uɣaleɣ ɣer aseqsi-inu. Donc, j'ai écouté Ccix Bourdia mi d-ihedder ɣef lɛin. Mi d-teqqareḍ Surat Al-Baqara, lḥeṣm et tout, hein. Mi tura akkagi, tura actuellement, je suis malade. Je suis malade, je suis malade. Ma yi-d-iniḍ, ulac win i iḥessnen iman-iw am nekkini. Déjà, tagi ad k-tt-id-iniɣ, on avait discuté, m Laylat Lqadr-nni, nnan-iyi-d acḥal txeddmeḍ Lqur'an, nniɣ-as xeddmeɣ cinq fois. Iba Laylat Lqadr-nni, quraɣ ɣef Surat Lbaqara, armi d ṣṣbeḥ, ur seḥḥreɣ, ur swiɣ aman et tout, je pleurais toute la nuit, ur ɣriɣ ni walu, rien, quraɣ, et kkreɣ-d difficilement bac ad ẓẓalleɣ, bac ad d-kkreɣ ad uɣaleɣ d lɛebd am nekkini. Donc, nekkini, c'est la question que je vous pose. Je lisais beaucoup le Coran. Yak, chaque jour, kkreɣ ttẓallaɣ qiyam lleyl, chaque jour, 20 rkaɛt. Bɣiɣ neɣ ur bɣiɣ, je suis obligée. Yuɣal-iyi Lqur'an-agi d sérum. Mi lukan ur t-xeddmeɣ ara, ad helkeɣ. Donc, send iḍelli mi ruḥeɣ ɣer leqraya, sseɣreɣ les études, ruḥeɣ difficilement, puisque j'ai une croyance, d Rebbi i yi-yettɛawanen. Avant, je crois pas belli tella laya-agi. Mais cette fois-ci, ad k-d-iniɣ, umneɣ 100%. Aseqsi n Lmerǧan. Lḥaṣen-agi, wala nekkini lḥaṣen-agi xeddmeɣ 100%, mais ça donne rien que ẓriɣ ara nekkini. Uɣaleɣ, أمنت بقدري, neɣ akka, umneɣ s lqader-inu. Je compte sur le bon Dieu, d netta i yeẓran, u xas akkagi, wwiɣ-t comme l'ibtila, mazal iḥemmel ɣer Rebbi subḥanu aṭas, aṭas, mais j'aimerais bien que ces gens-là, yefka-yasen-d Rebbi kullec, ad ǧǧen lɛibad tranquille. Ayen lḥeqd, ayen leḥsed, nekkini yefka-yi-d une solution. Voilà, je vous pose cette question, ḥeṣneɣ iman-iw, Lqur'an. Mya iberdan, si sɛiɣ des blocages, maɛlic, mais mi d-tewweḍ la santé-inu, akkagi tura zemreɣ ad nekreɣ difficilement, je suis obligée de me lever, je suis obligée de sortir pour faire mes achats et tout. Voilà, je vous pose, je vous rends cette question. Ḥeṣneɣ iman-iw s Lqur'an, je suis croyante, et voilà, dites-moi la solution, i tanemmirt. Tanemmirt, Lǧiha, ticki tendira ɣef usteqsi-inem. Asiwel nniḍen, nima sin wuṭṭun n tilifun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Malika. Allô, mselxir. Mselxir, ɛeslama. Azul fell-awen, mselxir a ccix. Axir, lɛafiya, ɛeslama. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, teẓriḍ, k-d-iniɣ qebreɣ, kufreɣ daxel. Qqaren-ak ma tẓallaḍ ad terfeḍ ifassen-ik ar Sidi Rebbi, ad tedɛuḍ, ad k-id-yeqbel. Nekkini zgiɣ, chaque fois ẓẓalleɣ, chaque fois, kul mi ara ẓẓalleɣ, dɛuɣ ɣer Sidi Rebbi, dɛuɣ-as i mmi, sɛiɣ yiwen n mmi yehlek akken ciṭuḥ, yeqqar toujours yettɛawan. Aseggas-a dɛuɣ ɣer Sidi Rebbi wakken ad yepasi. Umbeɛd, iɛawed i useggas, mi d-ffɣen ibultan-ines, nnak ad iɛawed i useggas. Umbeɛd rfiɣ fell-as. Rfiɣ, ssawḍeɣ armi t-wteɣ, yesɛa di leɛmer-is 15 n sna. Ssawḍeɣ armi t-wteɣ, rfiɣ a ccix, rfiɣ fell-as. Acḥal yeqqar, acḥal i yeqqar, acḥal useggas? Ilindi première année CM. Première année. Première année i yeqqar, aseggas-a s-iɛiwed. Umbeɛd rfiɣ fell-as, a ccix, kuffreɣ akkagi, wteɣ-t. Dɛiɣ-as, dɛiɣ-as s yir dduɛa, Sidi Rebbi ur ẓriɣ ara ma yeɛfu neɣ ur yeɛfi ara. Aql-i kuffreɣ, bɣiɣ ad yi-d-ifk ccix, ad yi-d-ifk nnaṣayeḥ. Wellah lɛaḍim ma ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Zgiɣ kuffreɣ, zgiɣ zeɛfeɣ f mmi-nni. Tura ad tesleḍ i tririt, Malika. Tura ad tesleḍ i tririt. Ṣaḥit. Voilà. Ṣaḥit, incallah. Rǧaw n lehna, ṣaḥit. Alhamdulillah. Asiwel nniḍen, Sliman, iruḥ yegzem, usiwel nniḍen, i wakken ahat ad d-nerr ɣef kra yesteqsiyen ɣef tikkelt, d wayen akk i d-yettarra Ccix Burbia, di tedwilt-agi dɣa tacerɛit, ma tewweḍ tsaɛet d 12, Nasima. Ala, bɣiɣ ad commenter ɣef talaɣt-nni. Nasima. Allô? Allô, Nasima. Am d-nsel, am d-nsel. Ɛeslama-inem. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad wen-d-xedmeɣ un commentaire ɣef talaɣt-nni. Aha, ruḥ. Mačči commentaire, ad txedmeḍ, ad tefkeḍ istifsar. Istifsar, voilà. Ad tfehmeḍ. Ad tfehmeḍ. Nekkini agronomie. Allah ibarek. Après, tala, c'est des sels minéraux, أملاح معدنية. D'accord. Xaṣṣatan tmeṭṭut ma tili s tadist. D'accord. Mbeɛd tesɛu l'envie ad tečč. Mbeɛd ṣafi daymi tettett tmeṭṭut ma tili enceinte. Yak ur tettḍurru ara, yak? Nɛam? Ur tettḍurru ara. Ur tettḍurru ara, ur tettḍurru ara. Ur tettḍurru ara. Ur tettḍurru ara. Juste tameṭṭut-nni mi ara d-terbu, dayen ad tekkes l'envie-nni belli ad tečč talaɣt-nni. D'accord. Ad k-d-fkeɣ l'exemple ɣef lmal. Tafunast. Nettak-as yiwet, yiwen n weẓru, qqaren-as une pierre à lécher. D aẓru tettemcaḥ-it tfunast-nni mi ara tili s tadist. Mbeɛd nettak-as tettemcaḥ-it. Xaṭer c'est des sels minéraux, xaṭer amlaḥ mɛedaniya. Amlaḥ mɛedaniya, les sels minéraux. Ṣafi, ur tettḍurru ara tmeṭṭut-nni mi ara tečč neɣ acu tt-yuɣen. Balak kan, amedya-agi d-tefkiḍ ad zeɛfen kra. Nɛam? Nefhem, nefhem, nefhem. Voilà. Nefhem. Ṣaḥit, tanemmirt, Nasima, xaṭer d ṣṣeḥ, aṭas ma k-teqqar. Ilaq yiwen ad yefhem ma yella yettḍurru, xaṭer llant kra n temsal, ilaq ad nseqsi daymen, ula Rebbi qal-d: "واسأل به خبيرا، واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Llant kra n temsal, anda ama di temsalt n twacult, neɣ temsalt n lqawanin, neɣ temsalt, yeɛni, n tmussni nniḍen. Win yellan ccariɛa, ilaq ad yesteqsi uqbel ad ijaweb, ad iẓer ma yella yettḍurru tamsalt-agi neɣ ur tettḍurru ara. Ilaq ad nesteqsi. Tadam, tesɛa timsal, axaṭer tura, c'est pas comme avant. Voilà. Di lweqt-agi dɣa n tura, di lweqt-agi dɣa n tura, نص، لا تخصص. Qqaren عصر التخصص. Tagi d-isawlen agi, yeɛni ṣaḥit, yeɛni tsawel-d, axaṭer ɣef i d-nniɣ zgelli-nni, un agronome, effectivement, hḍeṛ akked nekkini ɣef temsalt-agi n wakal, yeɛni en général. I d-yennan akka, belki ur yettḍurru ara en général, akal yezmer ad yeddu deg waman cwiya neɣ acu, ma yili yenǧes akal di lḥaǧa nniḍen. Ma yili d akal akka, yeɛni naturel, ṭabiɛi, i d-ixleq Rebbi, iṭij fell-as, yelha, yeɛni, ma yedda cwiya akkagi, ulac fell-as, yeɛni. Voilà, c'est. Ad nerr ahat ɣef yisteqsiyen. Amal ulac. Mazal siwel. Naɛam. Amal. Allô. Allô, aslama yemma Amal. Allô, xir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Axir, aslama. Ccix, zɛma bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Nekkini, bon, sɛiɣ une copine, ça fait longtemps teḥbibin. Mbeɛd temmut. Temmut meskint. Mbeɛd? Après, avant, nekkini, akken i tella tehlek akkenni, selfeɣ-d ɣur-s idrimen. Une somme d'argent akkenni. Mbeɛd, uqbel ad temmet, nniɣ-as ad m-ten-id-fkeɣ, ad m-ten-id-ceggɛeɣ i weltma-m. Tenna-yi-d ala. Tenna-yi-d ur qqar ara uxxam-nneɣ, ala. Tura teqqim-iyi-d akken a ccix, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Nettat tenna-yi-d ala, tenna-yi-d ur ilaq ara ad ẓren uxxam-nneɣ, ur ten-id-tceggeɛ ara i weltma. Mi nekkini ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ tura. Yeshel. Ṣaḥit a Amal, tanemmirt, tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Naɛam? Tesɛiḍ aseqsi nniḍen, d wayagi kan? Ala, ḥaca wagi sɛiɣ. Ṣaḥit, tanemmirt, Amal. Voilà, ad nerr kra isteqsiyen, Ccix Burbiya. Naɛam. Steqsi amezwaru. Win n Ferruǧa. Ferruǧa, voilà. Taẓallit lefjer. Taẓallit lefjer, u taẓallit n ṣṣbeḥ. Ilaq ad nẓer tamezwarut belli snat tẓulla-agi sɛant yiwen n lweqt. Neqqar-it-id aṭas iberdan, lameɛna daymen yettuɣal-d yiwen n lweqt. Ma yedden ad d-yini ṣalat xayrun min nnawm, ad tẓalleḍ nnafila. Snat n rkaɛat, ad tselmeḍ. Tagi neqqar-as nnafila, qqar-as rraɣibatu lfejr. Rraɣiba, yeɛni raɣaba fiha ddin. Yeɛni nida-as ad tẓalleḍ. Tagi d ssunna lmu'akkada. Tagi d ssunna lmu'akkada. Après mi tẓulleḍ, ad tẓalleḍ snat n rkaɛat, umi neqqar ṣṣubḥ. Wagi d lwajeb, ilaq ad tẓalleḍ. Gar tẓulla xemsa, tella ṣṣubḥ. D lferḍ, d lfariḍa. Leḥḥut akken. Mi tekfa tamezwarut-nni n ssunna, tselmeḍ, ad tẓalleḍ snat rkaɛin n ṣṣubḥ. Voilà. Atan amek. Yeqqim-d lweqt. Ad d-tekkreḍ di lweqt-is, ad ten-tẓalleḍ. Ad iɛeddi nefs n ssaɛa, ad ten-tẓalleḍ. Ad tɛeddi ssaɛa, ad ten-tẓalleḍ. Ad d-tekkreḍ yecreq-d yiṭij, ad ten-tẓalleḍ. Bac ur d-yettseqsay ara yiwen tamsalt am tayi. Snat-agi tẓulla, ad ten-tẓalleḍ. Yeqqim-d medden lefjer. Lefjer ma yewweḍ-d lweqt n ṭhur, yekfa lweqt-is. Axaṭer d ssunna iɛedda. Ad iqqim lferḍ. Ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ ad tẓalleḍ fi ayi weqt. Ma ad iɛeddi aseggas fell-as, ad iɛeddi ccher, axaṭer d lferḍ, yettalas-ak akter Rebbi, ilaq ad tẓalleḍ. Atan tamsalt ihmal. I melmi i d-tekker, ad ten-tẓall lefjer-agi. Tẓall mačči d ugur, mačči d Mačči d ugur, non. Usla l'adan, tekker-d, ula d Rasul sallam yiwwas, lam yurwa, yeɛni di ssira-ines, illa marra waḥida, ala yiwen ubrid, anda yecreq-d yiṭij. Iɛedda lweqt-is, iẓẓul lefjer, mbeɛd iẓẓul ṣṣbeḥ. Voilà. Aseqsi nniḍen, Nnafila. Nnafila tenna-d, yeɛni, ma tẓalleḍ nnafila, snat n rkaɛat, uged lefjer neɣ uged ṣṣbeḥ, askat. La, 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 kul snat n rkaɛin ad tselmeḍ. Akkagi, tagi d la règle. Kul snat, yal snat terkiɛin, ad tselmeḍ. Assalamu ɛlikum. Tagi mu qqar nnafila. Nnafila snat n rkaɛat i tesɛa. Donc, ẓall snat, rnu snat, rnu snat, lameɛna kul snat n rkaɛat, ilaq ad tselmeḍ gar-asent. Ur tessemliliḍ ara. Malika daɣen tessawel-d, tenna-k yal tikkelt mi ara d-ruḥen ar ɣur-i ar l'atelier, neɣ txeddem taqendurt, tettxiḍi, ad s-d-yini yiwen atan leflani neɣ leflant tga yella wacu txuṣṣ, tenna-k ttmudduɣ xas ur ẓriɣ ara. Tenna-d nettat, terna-d awal Sliman, tenna belli win am tt-yawi, ad tt-yawi i yiwen nniḍen umeɣbun. I win nniḍen umeɣbun. Tebɣa ad d-tini, hal tara nekkini, mačči nekk i tt-yefkan i umeɣbun-nni directement. Yeɛni tɛedda-d s yiwen, winna yewwi-tt i wayeḍ. Nettat tesɛa ṣṣadaqa tameqqrant. Xaṭer nettat i iṣeddqen d idrimen-is, d lǧehd-ines, d tidi-ines. Ama win akken i tt-yewwin, win yesɛa lḥasana n ssaɛy. Axaṭer ssaɛa, yexdem, yexdem, yeɛni yewweḍ ar winna. Rebbi ad s-yefk lajer i winna. Lameɛna lajer ameqqran n ṣṣadaqa, ttawit, tagi ɛeddi s lqsan Malika, nettat ay yawen, axaṭer d cci-ines i tefka, d idrimen-is, d tidi-ines. D nettat i yesɛan lḥasana tameqqrant. Am leɛcur. Nekkni tura ma nefk leɛcur, nefk i ddula. Neɣ ad nefk ṣenduq, i uṣenduq-agi n zzakat, yak akka. Mbeɛd ddula tettwezzeɛ. Lameɛna akken i yefkan ṣṣadaqa-agi, ddula tneḍm-itt. Neɣ yiwen nniḍen, neɣ d taddart, neɣ d lǧameɛ. Lameɛna lajer ameqqran d win iṣedqen. Xaṭer d netta i yefkan d ayla-s, yefka ayla-s, yefka cci-ines. Idan lḥaǧa yelhan i txeddem, mara mara tṣeddeq akkagi, yelha, Rebbi sebḥanu, qqaren-ak: الصدقة تدفع البلاء. Win yettṣeddiqen yettarra lebla, yettarra kan ayen n dir. Ṣṣadaqa yettarra ayen n dir. Voilà. Ɛelǧiya kan, Ɛelǧiya, seqsi daɣen Ɛelǧiya ɣef ssḥur, ɣef ssḥur i tt-id-tewwi takelli, tenna-yak tikwal qqareɣ Lqur'an-agi, teqqar taṣurt-nni, lameɛna tuɣal tekref, tewweḍ anda ur tezmir ara ad tekker ar tikwal akkagi, a ccix. Tamezwarut i tt-id-neckeṛ, xaṭer sawlen-aɣ-d tani, nettat d tamezwarut i d-isawlen ɣef l'argile-agi, ɣef talaɣt, uqbel ad aɣ-d-tsawel daɣen Nasima waqila. Nasima. Ɛelǧiya, Ɛelǧiya. Sawel-d Ɛelǧiya, terna-d Nasima mbeɛd, Nasima, spécialiste izid lmajal-agi, yelha mi d-sawalen akkagi kulli d'ailleurs. Anda i d-neckeṛ aṭas, aṭas. Bac ad nefhem nekkni, ad nernu ad fehmen wid akka ɣ-d-isellen. Tamezwarut, idan, atan tenna-t-id ɣef l'argile-agi kulli, donc, bac ad nettuɣal ara ɣur-s, ama nettat ama Nasima, t-id-neckeṛ aṭas. Nenna-d, donc, hal iǧuz, yeɛni, techa, yeɛni, tesɛa ccehwa, ad tečč ḥaǧa akkagi yeṭṭurrun ara, maɛlic, ulac walu deg-s. Ayɣer? Axaṭer ur tettḍurru ara. Nekk asmi ad d-inin imejjayen belli ad iḍur, ad d-inin ur iǧuz ara ma yella iḍur. Madam, yeɛni, d lḥaǧa akkagi amecṭuḥ kan, cwiya kan, juste pour, ur, yeɛni, ad tekkes ḥaǧa yezmer ad iḍurren llufan ad d-ilalen, yezmer ad d-yawi ccama, yezmer kada, kada, xaṭer ccehwa yesɛa, ma tcehhiḍ lḥaǧa, mbeɛd ur tt-id-tewwiḍ ara, neɣ ur tt-teččiḍ ara, tetteffeɣ-d di llufan ma d-ilal. Donc, bac ur d-tetteffeɣ ara annect-agi, ilaq, yeɛni, madam ur tettḍurru ara, ulac walu fell-as annect-agi, ulac walu fell-as. Ama aseqsi-ines i tt-yeɛnan nettat, i yeɛnan aṭas, ɛla kulli ḥal. Aṭas i yeɛnan, yeɛni, neṣṣeḥ, nekkini ḥeṣneɣ iman-iw, yeɛni, qqareɣ awal n Rebbi sebḥanu, deɛɛuɣ, ketreɣ s ddeɛwat, xetmeɣ Lqur'an aṭas iberdan, deɛɛuɣ, lameɛna nekkni ur neẓri ara anda tella lmenfaɛa i yiman-nneɣ. Anwa i yeẓran? Rebbi yeqqar-ak: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Kemmel aya, amek i tettkemmil? Tettkemmil: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ad k-iqqar Rebbi sebḥanu, kunwi ur teẓram ara anda yella ayen yelhan i kunwi. Ur teẓram ara balak ayen n dir-agi tettwalim d ayen n dir, walakin d ayen yelhan a Rebbi sebḥanu. Acḥal iberdan n teqsiḍin i d-iḥka Rebbi di Lqur'an Lkarim, i wakken ad d-iwerri belli ala netta i yeẓran anda yella, mara mara d-immet llufan. Ad d-yas yiwen, même la philosophie actuelle, lfalsafa, yeɛni, i neqqar akkagi aṭas i yeɣran, ugad yeɣran, ad fehmen acu bɣa d-iniɣ, ad k-inin amek akkagi Rebbi mačči d lɛadel ad yawi aqcic d amecṭuḥ. Acu yexdem? Il est innocent. Ça veut dire, ma d-nini akkagi, amzun ad neqqar Rebbi sebḥanu yeḍlem. Rebbi sebḥanu ur yeẓri ara abadan. Yezmer, atan yefka-aneɣ taqsiṭ di surat Lkehf, d'ailleurs, qqaren deg wass n lǧumuɛa, anda Sidna Musa s-iqqar sɛiɣ tamusni tameqqrant, Rebbi yefka-yas-d Sidna Lxiḍer. Sidna Lxiḍer-agi iwara-yas-d Rebbi kra n temsal, ur sent-iwara ara, ur sent-tessken ara i Sidna Musa. Seg-sent aqcic-nni amecṭuḥ anda yewwi ṛṛuḥ-is. Yewwi ṛṛuḥ-is, yenna-yas: قتلت نفسا بغير نفس لقد جئت بشيء نكرا. Tewwiḍ-d lamer ameqqran, txedmeḍ lmunkar annect-inat. Mi mbeɛd acu s-d-yenna? Yenna-yas-d Rebbi sebḥanu, s-yenna aqcic-agi ilaq ad t-yawi, xaṭer ma yemmeqqer ad isekfer lwaldin-ines, netta ad ikfer, ad iffeɣ d lmufsed, Rebbi yewwi-t à l'avance. Donc, ala Rebbi i yeẓran amdan amek ay ileḥḥu, tudert-is anwa tleḥḥu, ṣṣeḥḥa-ines anwa tleḥḥu, tawacult-ines, dderya-ines, ala Rebbi subḥanu. Ɣef annect-agi, wagi d lǧawab anar i Ɛelǧiya i tiyaḍ. Netta, nekkni ad nedɛu deg ubrid n Rebbi subḥanu. Ad nkemmel, ur nezmir ara ad neḥbes, abadan. Ad nkemmel deg ubrid-nni. Alamma Rebbi yefka-yaneɣ-d ayen netmenna nekkni, ayen i nessaram. Qqaren-ak ilaq ad nessiram alamma newweḍ ar uẓekka. Asirem n lmumen alamma yewweḍ ar uẓekka. Madam nettat ad tettɛici, ad tidir, yezmer ad d-yas lmektub ass-a, yezmer ad d-yas azekka, yezmer après aseggas, yiwen ad yeqqim deg ubrid-nni. Qqaren-ak kra imusnawen, a Sliman, yiwen umusnaw, yenna-yas i yiwen, ayen akka i ndeɛɛu Rebbi ad ɣ-d-ihdu ar ṣṣiraṭ lmustaqim. Nekkni qqaren ṣṣiraṭ lmustaqim. Ini-as ad nedɛu 17 iberdan. Kul tasuret n Lfatiḥa ad d-ini, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, ihdina. Ini-as, ya axi, aql-aneɣ deg ubrid. Ad nettẓalla. Ayen akka, tasuret-agi, iwacu ad tt-id-nɣer yiwen ubrid, normalement, ça y est. Fiɣer axaṭer aql-aneɣ deg ubrid. Mi kul ma as-neqqar, ini-as, ad s-neqqar i Rebbi, ǧǧan-aɣ deg ubrid n lmustaqim. Ǧǧan-aɣ dinna. Ihdina-yagi, mačči lmeɛna-s ara neqqim din, ad nemmet fell-as. Ini-as yiwen, ليس الغاية الوصول إلى الغاية، بل الموت على الصراط. Ini-as, asirem, iswi n lmumen, mačči ad yaweḍ anda yessaram, ad yemmet ɣef ubrid-nni i iḥemmel Rebbi subḥanu. Tfehmeḍ-iyi-d a Sliman? Ata amek. Akka i s-nniɣ lǧihat yerna, ilaq ad temmteḍ ɣef ubrid-nni i iḥemmel Rebbi. Asmi ad k-yawi, ad k-d-yini nekkini rḍiɣ fell-ak. Ama tewwḍeḍ akkin neɣ ur tewwiḍeḍ ara, tinna ala Rebbi i yeẓran anda naweḍ. Ama s twacult, ama d zzwaǧ, ama d lxedma, ama d idrimen, ama d ixxamen, ama d cci n ddunit. Tella laxert d tinna, yeɛni, i yelhan, d tinna akk i d-isemlilen. Aṭas imdanen sɛan cci, zewǧen, ur rtaḥen ara, aṭas medden. Ala Rebbi i yeẓran ukan. Kuni lmuhim ad yili yiwen tranquille daxel. Ad yili daxel nnefs-ines, ad yesɛu la tranquillité, ad yili ḍḍamir-ines, ad yeḍlim ara imdanen, ma iruḥ ad yeṭṭes, ad yeṭṭes bien, ma d-yekker, ad d-yekker bien, ma yeffeɣ, ad yeffeɣ kada, ur yeḍlim ara medden, ad yekkes leḥsed-agi, lɣel, lbeɣḍ, ad iḥemmel kan ayen yelhan, ad yesɛa cwiya, ad iṣeddeq. Wagi d ṣṣeḥ. Wagi d ṣṣeḥ, wagi d lehna n ṣṣeḥ. Zik qqaren ṣṣeḥ lehna. Ṣṣeḥ lehna. Tagi d tudert. Voilà, tagi d tudert. Aseqsi daɣen Amal, ɣef wayen yeɛnan tadrimt, terḍel-d ar yiwet, lameɛna tewweḍ leɛfu Rebbi, mi tebɣa ad s-terr, naɛam, uqbel ad taweḍ leɛfu Rebbi. A Sliman, illa aseqsi-agi tani yetteddu cwiya, akka ɛawed akken ad nehder kunni Malika. Ṭan ass-agi d Malika akk i d-isawlen. Ha? Malika-nni tessawel-d. Malika. Testeqsa-d, tenna-d belli ula d nekkini, yeɛni, sɛiɣ mmi-s-nni yesɛan 15 n sna. Mmi-s-nni yesɛan 15 n sna, voilà. Voilà, 15 n sna, tenna-d nettat, yeɛni, ad tdeɛɛu, wakken ad t-iweffeq Rebbi, ad tettẓalla, ad terfed ifassen-is deg yiḍ, ulac acu txeddem ara. Mbeɛd, teǧǧa akk abrid-nni, truḥ abrid-nni. Abrid-nni. Tuɣal twet-it, netta yesɛa 15 n sna, mazal mecṭuḥ ttwaliɣ, première AM, tenna-k armi yebḍa, yessekfer-iyi, acu naṣa'iḥ? Tamezwarut, naṣa'iḥ, ilaq ad nṛebbi s ttawil dderya-nneɣ. Ilaq ad sen-tḥemmel leqraya-agi. Ilaq tamusni-agi ad tt-iḥemmel amdan. Ilaq daymen ad tessarameḍ belli ad tneǧḥeḍ a mmi. Ilaq ad s-tiniḍ ma tewwiḍ-d 4 ass-agi, azekka ad d-tawiḍ 10, 10. Ma yewwi-d 10, s-tiniḍ azekka ad d-tawiḍ 14. Ilaq ara yiwen ad yettwali ayen iɛeddan, ayen iɛeddan iɛedda. Ma yella yewwi-d yiwen une mauvaise note, à quoi ça sert, yeɛni, ad txedmeḍ tout, ad tewteḍ même, abadan, jamais ad tewteḍ aqcic, amecṭuḥ, tagi, c'est une règle, a Sliman. Jamais ad tewteḍ aqcic ɣef ayen iɛeddan. Ɣef ayen iɛeddan. Jamais. Ayen ur tekkateḍ ara bac ad ileḥḥun. Bac ad yerr ddehn-is kada, ad s-d-tawiḍ, ad s-tekkseḍ kada. Ilaq ad nheggi lumuṛ. Kra ur ttheggin ara kul lasbab-agi, kul ttawilat, mbeɛd ad afen les résultats-agi. Hiya fi lḥaqiqa ilaq l'inverse. Ama ma yella yewwi-d un bulletin, xlaṣ, yewwi-d les résultats-ines, d aya i yellan. Tura ilaq ad twaliḍ amek ad yali cwiya. Ilaq ad yernu, ad yenǧeḥ le niveau-ines. Ama ḥaǧa iɛeddan, ad taweḍ ad tkefreḍ neɣ ad tewteḍ neɣ kada, ur yenfiɛ ara. Nekkni aql-aɣ di, parce que nesɣar. C'est très important le côté psychologique. Le côté-agi, yeɛni, lǧaneb nnefsi. Aqcic amecṭuḥ, ma yella tebda tessekraheḍ tamusni, leqraya, ay ur qqar ara, même kan ad yili yelha, ad yuɣal ur yessin ara. Atan nɛas di lbakalurya-agi, akka tt-id-ḥkiɣ kan Sliman, iban safi, waqila, ama iḍelli neɣ send-iḍelli, yiwet nɛas akkagi, alors c'est stressant daxel, le bac en plus. Lameɛna, tceggeɛ-iyi-d message akka, tenna-k a ccix, mi ɣ-tɛassem akkagi, mi d-tkecmeḍ, nertaḥ irkelli, nexdem très bien le côté psychologique. Ad s-tiniḍ, ulac walu, wagi kada, tneǧḥeḍ keččini, tesɛiḍ allaɣ, Rebbi yefka-k-d lmux, kada. C'est, akka ilaq ad tṛebbi dderya-ines tameṭṭut, ama tameṭṭut, ama argaz. Ma yella cwiya, ad yuɣal aṭas. Ma yella bien, ad yuɣal très bien. Ma yella très bien, ad yuɣal excellent. Lameɛna ur ilaq ad s-tkerheḍ, yeɛni, ur ilaq ad s-tekkseḍ akk ttawilat i yellan, alamma terriḍ, yeɛni, d leqraya kan ay twali d tama-s. Ad yuɣal ad ikerh ula ad iwali taktabt neɣ. Tella daɣen Malika mi ad tsawel, tenna-yak, seg wass kamel, dɛu i wakken ad yenǧeḥ, i wakken ad d-yawi. Naɛam, d tagi, ya. D tagi, d tagi, ɣef tagi, ɣef tagi, ɣef tagi, ɣef tagi. Acu kan daɣen, tikwal a ccix, ilaq ad s-d-nessewjed ayen swayes i yezmer ad iɣer, xaṭer ddeɛwat yelha ad tkemmleḍ sufella. Ṣṣeḥ, ilaq win, ilaq. Yella uxeddim nniḍen, mačči ad s-tedɛuḍ, ad teqqimeḍ, ad tettraǧuḍ, ad tettraǧuḍ. Asbab, ilaq. Ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Qqim ulac, ṣṣeḥ. Ɣef wacu i bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur ilaq ara, yeɛni, ad ternu ad teṣber fell-as, ad ternu ad tessexdem les cours lxuṣuṣiya. Ilaq ccuyux akkagi, yeɛni, i yettawin le côté psychologique, madame meqqer cwiya di leɛmer, 15 ans, première AM, walakin c'est pas trop tard, leqraya yezmer ad yaweḍ ama d quatrième AM, u ma tebɣa ad contacter en dehors, aql-aɣ di lmaǧal-agi, ad tt-nɛawen, y a pas de problème. Voilà. Sennin afud igerrzen akk, ncallah. Tesmektaḍ kan lbak, widak akk, ncallah, ad t-id-awin, ncallah, ad t-id-awin. Akk ad t-id-awin. Ncallah, ad teklasi Tizi Uzzu, dani d tamezwarut. Yeɛni, am lɛada, ncallah. Voilà. Amal, asteqsi-ines daɣen ɣef wayen yeɛnan tadrimt. Ṣṣeḥ, tagi d ayen ibanen. Tameṭṭut-agi, d'abord, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Taqcict-agi, tameddakelt-agi yemmuten, ncallah, ad tili n at lǧennet, ncallah. Ncallah, iɣsan-is d iɣsan n ṛṛeḥma. Ncallah Rebbi, ncallah ad n-d-iɛawed ajer afḍel. U ncallah Rebbi ad tt-yerḥem, ad tt-yeɛfu Rebbi, ncallah. Ma nettat ad tt-iṣebber Rebbi, madam d tameddakelt-is. Ma d ayen i tt-icudden ar idrimen-agi, idrimen-agi imusnawen d lmirat, ad yuɣal madam temmut, ad yuɣal d lirt, d lmirat. Donc, tenna-d tura, ur ilaq ara ad ẓren imawlan-is neɣ atmaten-is, nettat ad sen-tefk, ad sen-tini wagi d ayen, tagi temmut, tagi temmut. Attan ar ufus n Rebbi subḥanahu. Ad sen-tini d ayla-s. Ur sen-teqqar tefka-yi-d, ur s-teqqar, ad s-tini d ayla n lmerḥuma-agi. Ma d amelyun, ad sen-tefk i uxxam-nsen yakk. U ma d abihum ad yili akk ɣef tikkelt. Ma surtout ma yella c'est une grande somme. D imelyunen, ma d 500000, ayen yellan, ad sen-tefk i twacult-is. Tagi ur s-qqar ara belli tenna-yi-d ur ẓran ara, abadan. D lmirat, d lirt. A ccix, tenna-yak, mi ruḥ ad s-ten-awiɣ deg ussan-nni, tenna-yak xaṭi, jmeɛ-iten, wacu ma teqqareḍ, jmeɛ-iten. Amzun tmudd-as-ten daɣen, axaṭer ur ẓriɣ ara lecɣal-agi daɣen. Nekkni, tura ma yella tefka-yas-ten i nettat, tenna-yas fkiɣ-am-ten. Xlaṣ, c'est une donation. Di ccariɛa, qqaren-as al-hiba. C'est une donation en français. Ma yella tenna-yas ur ilaq ad ẓren axxam, mi sen-tefka ara, tura temmut, ad ẓren axxam, yuɣal d lmirat, yuɣal xlaṣ. Wagi d ayen icudden ar leḥya. Lamwat, c'est fini. Win yemmuten, yemmut. Ayen ad d-iqqimen, atan gar imudduren. Ilaq, donc, wigad yeddren, ur k-ttekkan deg-s. Ula d ma d 100000, ilaq ad yawi gma-s. Ma d yemma-s, 200000, ilaq ad ten-tawi ad uɣalen ɣur-s. Ma tenna-yas wagi, ad d-temmekti, tenna-yas wagi, ṣeddeq-iten fell-i neɣ acu, ad tṣeddeq. Yeɛni, amek i d-tenna akken, mi ma ur d-tenna ara, tenna-yas ur ilaq ad ẓren axxam kan, i d-tenna, ilaq ad uɣalen s axxam-is. Ilaq. Akka, ilaq ad uɣalen, a Sliman, ar ɣur-s d lmirat. Voilà, tadwilt tacerɛit tewweḍ-d ar taggara, a ccix, ad k-ibarek Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad nemlal daɣen lǧemɛa i d-iteddun, ncallah. Ncallah, am yeqqar kagi tura, ncallah, d ass n lbaraka, d ass n lǧumuɛa, d ass n lxir. Ncallah d lehna. Ncallah Rebbi ad issefreḥ wigad-agi irkelli yesɛeddan ikayaden-agi n lbakalurya, ncallah ad issefreḥ tiwaculin. Ncallah ad ten-inejjeḥ Rebbi irkelli, ad ten-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ncallah ad d-ifk Rebbi tagmat, ad iẓẓu tagmat deg yexxamen, ad izeyyen Rebbi lxawa gar tiwaculin. Ncallah win, yeɛni, yeccḍen, ad s-yeɛfu Rebbi, ncallah. Ncallah Rebbi d lɛafu, netta i iḥemmlen wigad, yeɛni, d-ittuɣalen ar ɣur-s. إن الله يحب التوابين، يحب المتطهرين. Ncallah win yesɛan ar dderya, ncallah ad t-id-irzeq Rebbi s dderya. Ncallah. Ncallah win yesɛan dderya, ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah. Ma yella d win yesɛan ala ṣṣeḥḥa, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Amek i qqaren tazmert n tzemmurt, ncallah. Ncallah, ad ɣ-yerr Rebbi d inigan n lxir. Ncallah ad nini d widak yeɛni fetḥen tiwwura n lxir, d widak iɣelqen tiwwura n ccer. Ncallah ad issebɛed Rebbi, ncallah, imcumen d temcumin ɣef ixxamen, ɣef tlawin. Ncallah win yesɛan ttabaɛa-agi, ncallah ad tekkes Rebbi, ncallah ad ikkes Rebbi lɛin-agi n dir, ad yerr Rebbi, ncallah, ccer ar deffir, u ad d-isqerreb Rebbi lxir-is, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Amin, ncallah, Ccix. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix, timlilit daɣen di tedwilt tacerɛit lǧemɛa nniḍen d-iteddun si 11 lamma d 12, s wakka i d-newweḍ ar taggara n wahil-nneɣ daɣen i wass-agi, si 6 n ṣṣbeḥ armi d tura. Ad nemlal yid-wen azekka, dima ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Kan azekka nruḥ i Iwiziwen n Lebḥer, ad d-nemmekti Iwiziwen n Lebḥer si Tigzirt, d ahil.